Fe fyddwn ni'n defnyddio'r arian rydyn ni wedi derbyn gan Hanfod Cymru i ariannu prosiect gwirfoddoli yng Nghaerffili ar gyfer siaradwyr a dysgwyr Cymraeg. Felly mae galw cynyddol yn lleol am gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg yn y gymuned, a nifer o bobl ifanc a dysgwyr Cymraeg yn dod ato ni yn chwilio am gyfleoedd i wirfoddoli trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly fe fydd y grant yn galluogi ni i gydlynu cyfleoedd gwirfoddoli yn lleol a cefnogi'r gwirfoddolwyr hynny wedyn o safbwynt treuliau, cynnig hyfforddiant iddyn nhw a cefnogaeth digonol wedyn iddyn nhw fod yn gwirfoddoli yn effeithiol a cael cyfleoedd gwirfoddoli sy'n cyd-fynd â'i diddordebau a falle hyd yn oed yn eu cefnogi nhw wedyn i ddilyn swydd neu hyfforddiant pellach.